Ƀing ƀôn lan, ƀôn lan ataih čĕ. Anŭn kơ mơi kiăng rŏ ruai kơ pơdah tơlơi pơhing anai. Din wĭt mông, tơlơi ta ƀuh truh ala anai, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Yua mơsĕ anŭn kơ čơm tơlơi rŏ ruai anai, kơ lŏn čar Việt Nam, ñu hmâo tơlơi rŭng răng. Laih hmâo hil nač tăng tơdruă ta ñu ƀăng pul črông sai djă bruă mơ̆n. Anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan, kơ abih bang bruă kơ tơlơi anai. Ring kơ ană plơi pla, ƀu thâo phô, ƀu thâo tui mŭk, tui tơña sa mơta kơt ôh. Kơnơ̆ng tăng ta ñu yơh, pơblưh tăng ta ñu, pơhil nač tăng ta ñu mơ̆n. Yua mơsĕ anŭn, tơlơi anai, ruai pơdah kơ abih bang bruă, mơ̆ng tơpul kơ ñu hmâo čăm ƀuah. Laih dơ̆ng, mơ̆ng tơpul kơ ñu mơ̆n, hmâo tơña. Hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih. Laih dơ̆ng ăt dŏ huĭ hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆n, dŏ prăp mĕt ling kahan lu. Anŭn tơ pơkơnar hăng rơnŭk anai, hăng rơnŭk đưm dih, ñu phara. Yua dah rơnŭk đưm dih ta lĕ hmâo yua rŏh arăng tui ngă sat, tui gŏ mă lŏn ala, tui kiaŏ pơdjai, čar anai gŏ mă čar dih, čar dih gŏ mă čar dih. Samơ̆ rơnŭk ta anai yua hăng tơlơi gah kơ ană mơnuih. Yua hiư̆m pă tổng số mơnuih tơhan lu jai. Bruă sa, kơ mơi kiăng ruai, tơlơi anai mơi ruai ayŏng adơi. Laih dơ̆ng hmâo dơ̆ng mơ̆n, tơ Việt Nam, ñu mơ̆ng anai pơ anăp, mă mơ̆ng blan 1 thŭn 2021. Ñu ngă đơn kiện, laih dơ̆ng đơn khiếu nại Facebook, laih dơ̆ng lu thông tin, ñu iâu, ñu pia lĕ thông tin sai sự thật. Yua anŭn gửi công ty Facebook pơ čar rơngiao dih. Laih kiăng duyệt brơi đơn tơ ñu, laih kiăng găn hĭ kơt mạng, ƀu thông tin, ƀu djơ̆ trung, ƀu djơ̆ tui hăng lŏn ala kơ ñu kiăng ôh, laih anŭn ñu hủy. Samơ̆ tơdah tui ta lĕ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Kơ ta lĕ mạng Facebook và YouTube, ƀôdah mạng WhatsApp, ƀôdah Uber, ƀôdah lu mạng. Arăng tui yua hơnai. Tơ ñu găn hĭ tơlơi anŭn ta mĭn lăng hiư̆m pă. Arăng lăng lŏn čar Việt Nam, ñu hmâo mơ̆ tự do thông tin, tự do báo chí. Yua mơsĕ anŭn. Yua tơlơi anŭn, kơ abih bang, kơ mơi kiăng ruai, kâo kiăng ruai anai. Tơdah kiăng thâo, kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ. Kơ tơlơi anai. Kơ tơlơi anai lĕ, kơ yua kơ bruă ƀing črông sai bruă. Ƀing công an mơ̆n. Tơlơi črông sai bruă ƀơi anih quốc hội ñu dih. Ñu hmâo rŏ ruai kơ tơlơi anai. Ƀôdah rŏ ruai kiăng kơjăp kơ ană plơi pla, laih ƀôn lan, laih đĭ piar. Sơkai công an Tô Lâm, trưởng. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆n, pô đại biểu. Ñu pơdah đĭ kơ tơlơi hiăp kơ ñu, ñu dŏ mơ̆ng ñu gah đại biểu tỉnh Hà Giang. Anăn kơ ông Sung Chi Ho. Sung Chi Ho anŭn lĕ ñu tơña anai. Ñu lĕ ơ bộ trưởng, ñu tơña anŭn. Ñu lĕ hiư̆m pă lŏn čar Việt Nam ră anai. Tui hăng ƀuh ƀăng danh sách hră mơar. Laih dơ̆ng djăp anih, djăp kwar hmâo công an lu pơmă ră anai. Tổng số ană plơi ñu ƀiă. Anŭn ñu mục đích ñu sử dụng, ñu ngă công an lu, hơget tŭ yua. Anŭn anai tơña kơ lĕ sơkai Tô Lâm anŭn. Anŭn Tô Lâm. Ñu lĕ anai, ñu lĕ kơ lĕ pô sơkai đại biểu. Ông Chi Ho. Sung, sơkai Sung Chi Ho anai. Ñu lĕ abih bang bruă tơlơi anai kâo ka kâo hiăp, ƀu hmâo hiăp ôh, yua dah lu mơnuih ayŏng adơi ta dah giải thích ñu lu mơ̆n. Mơsĕ tui anŭn ñu lĕ. Laih dơ̆ng sơkai phát biểu anŭn tơlơi dơ̆ng mơ̆n. Ñu lĕ sơkai kơ ha đại biểu anai, Hà Giang anai. Pô ñu lĕ tơlơi ling kahan lu, hơget tŭ yua. Anŭn mơ̆ng anŭn hơnai ñu lĕ dơ̆ng lŏn ala Việt Nam hơnai lu, yua mă mơ̆ng kahan lu, mă mơ̆ng bộ đội. Bộ đội ta ƀu yap ôh, mă mơ̆ng công an, cảnh sát lu. Mă mơ̆ng tơlơi anai lĕ arăng lợi dụng ñu lĕ. Arăng lợi dụng ngă lu mơta. tơlơi ƀơ̆ng ngăn. Laih dơ̆ng arăng kơčŭt, arăng ngă mă sum ao, ya mơ̆n. Laih yua plư prăk arăng yua mă dram gơnam arăng pơdih pơ anai. Laih đa yua kăn yua thâo. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ kiăng tơ mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng hlâo adih, bruă giao thông, lĕ ñu thuộc kơ quyền kơ bruă giao thông. Pơ lĕ công an mơ̆n, thuộc quyền ñu lĕ kơ ñu công an mă, công an lĕ ñu thuộc kơ bruă kơ ñu mă mơnuih lĕ dŏp. Giao thông, kơnơ̆ng ñu kăn ñu mă dêh. Mơsĕ anŭn. Laih dơ̆ng, ñu hmâo ñu tơña, ñu lĕ kơ abih bang kơ tơlơi anai. Hă anai thậm chí mơnuih ƀing sĭ ñăm kuan pơčơ mơ̆n, ăt hmâo công an mơ̆n nao kiăng kơ rĭm wĭ lăng. Hiư̆m pă tơlơi anai. Pơ lŏn čar Việt Nam ñu lĕ hmâo laih, hmâo tơlơi rơngai. Được ñu lĕ thái bình, bình yên laih. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, tui pô hlơi, laih lŏn čar Việt Nam tơlơi pơyar, pơdah đĭ, tơlơi đĭ pơyar, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi anai adih. Yua hơget ta kiăng yua, kơnuk kơna yua công an lu lĕ. Mơsĕ tơ anŭn mĕt wa ƀing tơ ƀôn lan ta ƀuh kơ abih bang bruă tơ ñu, dăng tranh giành tơ ñu, lăng pơruai kơ bruă anai, tơlơi ruah khăn tơhan anai. Tơlơi ngă công an, lu pơmă. Kiăng tơ hăng tơlơi kih kăl, hăng tơlơi phiăn. Mơ̆ng đưm adih, bộ đội yơh, rĭm thŭn mă bộ đội. Ñu ngă bộ đội, ngă tơhan wai kuai, huĭ arăng xâm lấn, xâm lược. Hmâo tơlơi anŭn. Pơ anai ñu tăng cường công an lu. Hơget tŭ yua. Mơ̆ng anŭn lĕ chi phí công an. Lăm sa hrơi ñu hyu. Laih tiền lương. Tơm pă ñu ƀơ̆ng. Mă mơ̆ng công an lu anai yơh. Lĕ prăk chi phí ƀu djăp. Mă ƀu djăp kơ ñu mă. Mă ƀu djăp anai yơh. Ñu tham nhũng tham ô. Mơsĕ anŭn. Anŭn anai tơlơi anai abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Yua hiư̆m ƀai tơlơi tham nhũng tham ô lĕ. Công an. Hmâo tŭ ñu sa blan, ñu ƀơ̆ng 4 triệu đôč. Tơdah ƀu hmâo công an lu, công an ñu đủ tiêu chuẩn ñu đôč, mơ̆ng tơlơi phiăn ñu đôč, laih dơ̆ng ñu dưi ƀơ̆ng lăm sa blan 8 triệu. Anŭn ñu ƀuh kơ tơlơi anai, čơkơi, anŭn sung, či hŏ anai yơh, ñu tơña kơ tơlơi anai. Ñu ruai, čơkơi bộ trưởng, ông Tô Lâm, ƀu thâo lĕ kơ lĕ kơ tơpă tơ ñu. Chất vấn, ñu yua. Yua anŭn anai tơlơi anai, kơ abih bang bruă ta ƀuh. Ñu lĕ, laih dơ̆ng, pô công an, ƀơ̆ng prăk ƀiă, laih dơ̆ng ƀuh arăng sĭ ma túy, laih dơ̆ng ƀuh arăng chuyển gỗ lậu, ƀuh dơ̆ng arăng chuyển hàng hóa, hàng lậu mơ̆ng Trung Quốc ƀôdah bất cứ trong nước ƀơi. Chuyển Việt Nam, arăng brơi prăk ñu mă yơh. Mă ñu mă yơh kơ ñu brơi mơnuih mŭt anŭn lŏn ala Việt Nam. Laih sĭ đa, dram gơnam hàng giả, đa hmâo čơnao chất độc. Pơdjai kơ lŏn ala čar Việt Nam. Mơ̆ng anŭn, ăt dŏ, ană plơi pla, tơ ñu mă djai yua. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă tơdah ta mă bruă hăng tơlơi djơ̆. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ka ƀu lĕ ôh. Công an lu. Công an đa yua dah ta đưm đă ră hlâo adih lĕ. Yua dah arăng tuh ling kơhan lu, kiăng kri, kuai, lĕ ta huĭ arăng pơblah ngă. Rơnŭk kơnar hăng rơnŭk đưm, tơlơi blah ngă hăng rơnŭk anai, rơnŭk anai yơh lu. Lu công an pơmă. Lăm sa boh ƀôn, lăm 100 kŏ mơnuih, lah 50 čô công an ruai. Ñu yap rơnŭk anai. Anŭn ñu ngă công an anŭn kơ̆t tŭ yua. Kơ̆t quyền lợi kơ lŏn čar Việt Nam. Anŭn tơlơi đặt câu hỏi. Mrô sa ñu đưm hơnai thâo mơ̆. Kơnơ̆ng tơlơi ta ƀuh. Tui hơnai tơlơi anai ñu lĕ bắt nạt dân đôč. Hù dọa dân. Công an lu. Samơ̆ mơ̆ng anŭn, ñu lĕ hù dọa dân. Hiư̆m pă quyền lợi kơ dân, lăng tơ ñu. Hmâo kơtưh mơ̆ hă? Yua tơ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta lĕ abih bang bruă kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam hơnai hmâo tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi prăk kăk, hăng tơlơi prăk blan ñu, lĕ hăng tơlơi ling ƀing kơhan, ƀing tơlơi công an lu mơ̆, lĕ gah cơ động lu mơ̆. Hơget ñu kiăng prăp mĕt tơlơi anai. Cơ động lĕ ñu hmâo tiêu chuẩn ñu mơ̆. Lĕ công an ñu hmâo tiêu chuẩn ñu mơ̆. Anai vượt qua tơlơi phiăn kơ ñu. Yua anŭn sơkai anŭn Sung Ji Ho anai, ñu phát biểu ý kiến trước Quốc hội. Čang giải thích kơ tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi anai jing Bộ trưởng ông Tô Lâm. Ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ kơ tơlơi anai. Jing ñu chất vấn, anŭn abih bang bruă. Ta ƀuh mĕt wa tơ ƀôn lan. Anŭn tơlơi rŭng tơ ñu, tơdang tơ ñu. Anŭn ñu lĕ chống tham nhũng, chống tham nhũng. Si tui chống. Yua kơ tơlơi mơnuih lu kơnăm ƀơ̆ng anăk ñu pơsua kơ ñu. Mă mơ̆ pơsua ñu pơtlưh rê kơ ñu. Anŭn. Tui kơ mơ̆ lĕ hơnai anŭn. Kéo tơ công an ƀơ̆ng hmâo tơ lăm čô blan. Hmâo 8 triệu. Pơ ñu tăng dân số công an dơ̆ng lĕ, tơm ñu trôn hĭ tơ 4 triệu. Mơ̆ng anai pơ anăp có thể ñu tăng thêm. Mơ̆ng anŭn chỉ 1 tháng 2 triệu. Pơ tơm ƀing mă bruă công an, công chức, nhà nước anai dih anŭn, ƀơi kơnh. Kơ̆t ñu nao. Ñu nao mơ̆ng anŭn hối lộ. Ta lĕ hàng hóa ră anai. Leh dơ̆ng buôn bán ma túy anai, nó có hmâo prăk. Kơ tơlơi sang anŏ. Leh dơ̆ng lu mơta arăng yai yeng, đa kiăng hmâo prăk, ƀu djăp ôh prăk ƀơ̆ng ƀơi văn phòng anŭn. Đa dơ̆ng čŭt sum ao công an mơ̆n, nao găn pơ jơlan dih jơlan anai. Nao mă prăk ană plơi pla. Djăp jơlan ñu găn mă prăk ană plơi pla. Anŭn kah djơ̆ đu prăk. Čem mơ̆ ană ñu. Yua mơnuih công an lu mă. Hơnai ih lăng hơnai mơ̆ng tin tức an ninh thời sự. VT1, VT2 ih ƀuh. Pă anih tŭ, pă anih nao. Công an sel. Anŭn sơkơi Ji Ho anai ñu hmâo lĕ, sơkơi Sung Ji Ho anai ñu hmâo lĕ lĕ. Ƀing sĭ ñăm puăn ăt hmâo công an wai mơ̆n. Ngơ̆t tŭ yua kơ ñu. Anŭn. Ta lĕ abih bang bruă ƀing, ta lĕ ling kơhan, ƀing công an, ñu mă bruă công an ñu mơ̆n, ñu wai. Pă tlê, ta bộ đội lĕ ñu kiăng kơ pă tlê. Công an lĕ ñu tŭ mơ̆ng tỉnh, mơ̆ng huyện. Tơ anŭn. Lĕ mơ̆ng xã ƀiă mơ̆n. Anai lăm xã huyện hmâo tơm pluh čô, tơm pluh čô công an. Leh pơ tỉnh ƀai jai, mơ̆ng xã hloh kơ anŭn mơ̆n. Abih bang tơ ñu. Leh nao mă ƀing giao thông, ăt công an mơ̆n nao. Wăt hăng kơ đŏng mơ̆n nao. Yua tơ anŭn. Anŭn ta ƀuh hơnai lăm tai čar Việt Nam hơnai tơlơi hmâo lu. Tơlơi kơ rŭng răng, hăng tơlơi prăk blan, leh dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng kơ tơpul ană mơnuih hơdip lăm čar Việt Nam. Anŭn lu mơ̆ng arăng tơmin, mơ̆ng ƀut ƀat, mơ̆ng tơpul kơ ñu, hmâo ruai kơ tơña kơ tơlơi anai. Lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai laih, ƀu hmâo pô hlơi ih tui čăm lŏn ôh, leh hmâo đĭ piar, kiăng đĭ piar đe, hiư̆m pă tơngă. Rơnŭk đưm dih tơlơi blah čŏng Pháp čŏng Mi, ƀu hmâo ôh sĕ hăng công an sĕ rơnŭk anai. Pơ ră anai Mi hmâo blah, Prăng hmâo blah ôh. Yua hiư̆m pă hơnai tơlơi kơnơ̆ng tlŏng, sa tơlơi phi ƀơ̆ng hiư̆m pă lĕ công an lu. Yua kơ̆t tŭ yua hăng công an hăng ană plơi pla. Yua anŭn. Anŭn ñu lĕ ta ngă hiư̆m pă ană plơi pla. Brơi hmâo lòng tin với dân. Hăng kơ kơnuk kơna. Brơi wơ̆t kơnuk kơna ngă hmâo pran jua hăng ană plơi pla. Anai tui ta ƀuh lăm čar Việt Nam hơnai. Hơnai người dân mất lòng tin với Đảng. Yua mơ̆ pă, yua abih bang bruă tham nhũng tham ô. Cưỡng chế đất đai anai. Leh dơ̆ng, tơlơi thu thuế người dân đi qua lại giao thông anai. Wăt công an soh nao mă. Yua anŭn. Mơsĕ tơ anŭn, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta ƀuh lu mơta hăng tơlơi rŭng răng lăm čar Việt Nam. Kơ hrơi anai. Leh dơ̆ng, hmâo dơ̆ng mơ̆n, hơnai, mơ̆ng tơpul, mơ̆ng quốc hội čar Việt Nam hơnai, mơ̆ng tơpul tơ ñu, tơpul djă bruă. Ruă ruai. Kiăng găn hĭ tơlơi Facebook. Hơnai kơ̆t ñu kiăng găn hơnai, ta ƀuh mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Facebook anai, ñu hră, ñu dah hră. Kiến nghị ñu yua. Kiăng công ty Facebook kơ gỡ hĭ thông tin sai sự thật. Leh dơ̆ng, ñu kiăng gỡ hĭ, ñu yua 2012 anai lĕ, anŭn, ñu hmâo yua anŭn, Instagram. Lĕ Instagram lĕ 2012. Instagram anai, 2012 yua. Tơlơi mạng anai. Lĕ tiếp theo dơ̆ng mạng WhatsApp 2014. Anŭn ñu kiăng gỡ thông tin anai. Wơ̆t mơ̆ng anŭn dêh, leh dơ̆ng Viber. Ñu kiăng gỡ mơ̆n, ƀu brơi kơ ană tring plơi pla yua. Yua anŭn. Anih gah ƀơi ƀu ñu ƀu dưi quản lý ôh, kơ anŭn ñu kiăng gỡ hĭ. Laih riêng thông tin WhatsApp, wah laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn mơ̆ng, mơ̆ng YouTube, YouTube. Ñu kiăng gỡ mơ̆ tơm thông tin sai sự thật. Ƀu dưi kơ. Yua anŭn mơ̆ng nước ngoài hơnai pih păng prăk arăng hơnai wơ̆t čar rơngiao mơ̆. Mơ̆ng tiểu bang. Tiểu bang čar Mi dih. Ăt ngă hră kiện công ty Facebook mơ̆. Yua dah ñu brơi thông tin, ñu lĕ, anŭn ñu lĕ mất danh dự mơ̆ng tơpul trong nội bộ. Yua anŭn ta ƀuh mĕt wa ing tơ ƀôn lan lŏm ta hơnai lŏn čar Việt Nam, wơ̆t lŏn čar Mi dih. Kơ tơlơi nao črông sai kơ bruă kiăng gỡ hĭ thông tin. Samơ̆ dah gỡ hĭ Facebook, hlâo ñu pơdơ̆ng Facebook laih ñu iâu mạng an ninh thế giới. Ñu gỡ hĭ, jing ñu soh tơlơi phiăn quốc tế. Yua anŭn tơlơi sơkơi, tơlơi công ty Facebook anai, ƀu dưi gỡ, ƀu dưi chấp thuận kơ bruă ƀing ñu rơkâo. Yua ñu lĕ sơkơi, pô kiă kriê Facebook, mạng an ninh anai lĕ, thế giới anai lĕ, tơdah ñu kiaŏ tui ñu ơ, tơlơi phiăn quốc gia ƀơi, brơi kiăng gỡ. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu soh ƀơi anăp quốc tế. Yua anŭn pih păng prăk ñu lĕ. Gơmơi ƀu dưi chấp thuận tơm prăk ƀing ih brơi ôh. Yua dah ƀing ih mơ̆ ƀuăn krŏng, lĕ mơ̆ ơ, gơmơi kĭ pih anŭn gơmơi dưi brơi. Laih dơ̆ng anai ih kiăng gỡ hĭ dơ̆ng. Yua dah pih păng prăk mơ̆ng anai, yua mơ̆ng kiaŏ tơ̆ng luật quốc tế. Ngă prăk. Bất cứ anăp anih, anăp anih, anăp ƀôdah anih prŏng. Yua anŭn anai mĕt wa ing tơ ƀôn lan. Tui Việt Nam ñu lĕ kiăng pơčah pơčưh ñu lĕ. Truh lơ sa anăp anai. 2021 anai. Ñu kiăng gỡ hĭ pih. 2021 anai ñu kiăng plih hĭ. Ñu gỡ hĭ tơm thông tin sai sự thật. Yua anŭn anăp Việt Nam hơnai plơi pla hơnai Việt Nam hơnai. Có thể hmâo tơlơi rŭng răng tơdah ñu gỡ, tơdah ñu dưi ngă tơlơi anai. Mơ̆ng anŭn kơ̆t ñu kơ yua. Mơ̆ng anŭn mơ̆ng ñu yua mơ̆ng lu thông tin. Laih lu ngui game, lu ƀôdah yua WhatsApp, ƀôdah Viber. Ƀôdah ta Instagram. Arăng yua čar Việt Nam hơnai. Anŭn tơdah ñu khóa hĭ anŭn. Pô giao dịch hàng hóa tơlơi sĭ mlĕ hiư̆m pă ñu či jing. Mơsĕ anŭn wơ̆t yang tơ ƀôn lan. Anŭn Việt Nam hơnai ñu ƀu thâo nao ngă rŭng răng. Laih dơ̆ng hơnai hmâo tơ mơ̆ tơ Việt Nam hơnai ñu tui dah tơm tih hlâo tih ngày 21 ñu djru mă ủng hộ dua ñu tổng thống tơlơi kơnuk kơna Việt Nam hăng Tập Cận Bình. Laih ủng hộ lĕ ƀing tơlơi tổng thống Mỹ, ñu lĕ Mỹ lĕ tui đĭ bruă tổng thống pô yap tal 45 Joe Biden. Kiă kơ čar Mi, samơ̆ pih păng prăk ka thâo thành công, ñu ăn mừng hlâo, yua anŭn tơlơi anai arăng kăp lăng. Tui hăm pah ñu lĕ kiăng mŭt kơ Mi, ñu ƀuăn krŏng anai dih, samơ̆ ñu tŭ ơ gah tơlơi đảng cộng sản. Ñu hăng rơngan hăng Trung Quốc lĕ ñu tŭ ơ kiăng ruah mă Joe Biden. Pơ tơdah đảng cộng sản, đảng cộng hòa ƀu đĭ ôh, jing ñu hŏk mơak. Pơ tơdah đảng cộng hòa đĭ, jing lŏn čar dua boh anai ñu hmâo tơlơi rŭng răng rơngot hning. Yua dah hiư̆m pă tơlơi ñu pih ƀơ̆ng. Yua anŭn pih păng prăk giám sát arăng thế giới anai arăng giám sát toàn cầu anai. Lŏn čar ƀơi hmâo ủng hộ Joe Biden. Lŏn čar ƀơi ƀu ủng hộ Joe Biden ră ƀuh. Kể cả mơnuih tơlơi dân bình thường ră thâo mơ̆ kơ tơlơi anai. Kơ đảng cộng sản hăng dân chủ, kơ prăk kơ ñu ngă. Mơsĕ anŭn mông anai kâo bơni kơ mĕt wa ing tơ ƀôn lan, hmâo mông mơnit kơ pơdah dơ̆ng, ruă ruai tŭm kơ tơlơi kơ ruai anai. Mông anai kâo hŏk mơak. Tap.